Ufish oil ke besihleli naye kakuhle. Sisenza iichips. Fike ndisenza iichips ze-R100 kwalapha endlini ngayo ufish oil. Ndimtye ngamagwinya. Fish oil xa kukho wena isidima siba khona ezimbizeni. Ithi naxa iphakha inkosikazi uyibona uba iphaka incumile, iphaka ukutya okubengezelayo. Hayi fish oil, sithi hamba kakuhle thina. Mna ndizawuthi kufish oil, pure cooking oil to you fish oil. Wakhe watsho uRihanna, wena mfundisi wam, wathi uRihanna, shine bright like a diamond in the sky. Nditsho ke mna ke nakuwe fish oil, ndithi untshu fish oil. Oh, sakukhumbula fish oil. Wesi nje binguJanuary njengoku uyacingeka mntakwethu, neli khaphetshu alivakali ngaphandle kwakho. Mna fish oil andizuba mde mani bazalwane bam, ndizawuthi kufish oil, fish oil untshu, shine bright like a diamond. Bendizawucela ke mna ke ndihle noba ke ngengoma bazalwane ezawuthi ibangele kungene umama ozawulandela emva kwam. Oh, ntoka fish oil. Hey amathambi ndithumile uthi ndiyobaxosha. Thambi ndithumile yathi ndiyobaxosha, ndiyobaxosha. Utshatsho ndithumile wathi ndiyobaxosha. Uma undisterile wathi ndiyobaxosha, ndiyobaxosha. Amathambo indithumile yathi ndiyobaxosha. Ujaja undisterile wathi ndiyobaxosha. Yamathambo indithumile yathi ndiyobaxosha, ndiyobaxosha, ndiyobaxosha. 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 Amen, amen. Hallelujah, Hosanna. Amen, amen, mama. Ameni. Amen. Ameni. Amen, hallelujah. Ameni. Amen. Hayi bazalwane, ndicela ngalona umzuzu sikhe singakhalini. Aw. Ngoba kaloku apha size komnye wabantu olilungu kuthi emzimbeni, ufish oil. Aw. Ntoka oil madoda. Xa ndisithi ameni, ndicela nibehlwabsi ameni. Amen, amen. Ameni. Amen. Mandilithathe elithuba ndixolise ngomphakamise emadlakeni. Pure cooking oil to you. Ke mna ke ndingumama uVice wasecaweni eMamenemene Crusaders. Ndithunyiwe libandla ba mandithethe ngo fish oil, pure cooking oil to you. Ugqatso ulifezile, amen, thina emandleni. Usebenzile emabhotweni. Kangiba abantwana beSunday school bebemthanda amagunyeni apha ezichipsini. Pure cooking oil to you mntanam. Amen. Amen, amen, amen. Sithi wena fish oil umka kwakho kuqhawule nazo ndibane emiqolweni. Amankanya ingathi azawubalela mntanam. Sikutyila ke fish oil. Sikudla njalo. Ubona uba kumntu ongumama bethuna umqarayisi awunambitheki ngaphandle kwalo bhuti. Yarola. Sithi pure cooking oil to you. Yazi wena tata uGcwanini, ndikhumbula ngenye imini sizulazula nabantwana bamsigilana, sesigqibile uyenza iKentucky sayifaka emigubeni ngenxa ibakho fish oil zangityeke. Amen. Amen, amen. Kwanyanzeleka siyoyilahla iKentucky. Ndithi silahlekelwe mntanam. Hayi January. Pure cooking oil to you. Untshu mntanam. Sithi usibulisele apho uya khona. Kobrada bakho oil yemoto. O lip gloss. Siyabulela fish oil. Ngaphandle kwakho amagwinya awusayi kuba brown mntanam. Sithi pure cooking oil to you. Xa ndimbuyisela. Emadlakeni. Sithi umhlaba emhlabeni. Uthuli welithulwini. Ifats kwezo fats. Sithi fats and oil bethuna ziphelile ngolhlobo. Xa ndizohla ndinikele ukusithethi sakhe sokuhlala. Sawuhlanga le ngoma. Oh ngicwala ngemizuzu. Imizuzu. Imizuzu iliwaka ebandleni elavethu.